Malawi Brief. Ndondomeko kapena kuti njira yogulira mafuta ndi imene ikupweteka Amalawi. Anamiwa amenenso ndi mkulu wa bungwe lija la SIDET anacheza nawo patiuze zoona pa Zodiac lero, ndipo iwowa akuwunikira mmene njira zimene boma linasankha pogulira mafutawa zikupweteka nzika zake. Takhalani pomwepo kuti mumve zonse. Ndikulandireni Anamiwa ku programu ya lero ya Tuze Nzona. Ndathokoza bambo Chisomo Chingwalo pondikumbukira. Ngati SIDET munakambapo zambiri zokhudzana ndi kukwera mtengo kwa mafuta mukutinji. Choyambira mafani ndinene kuti fuel is the engine that drives the economy. Dziko lina lilonse kuna kulikonse chuma chake, chitukuko chake chimadalira pa mafuta. Ndifake mukapita ku France andi kampani yawo Total, mukapita ku Britain kumangala ndo kumukapeza ndi Puma, America alinawo Mobil. Kusonyeza kuti boma lililonse ma planning yake mazochitika zache ameneka kuti maso awo onse ayang'ane pakayendetsedwe ka mafuta. Chifukwa chani? Mafuta akamasowa amakhuza ntchito za malonda, mafuta akamapezeka zinthu zimayenda bwino, mafuta akakwera mtengo katundu wa zinthu zosiyanasiyana zofunikira amakweranso mtengo, matransport amakwera mtengo. Mafuta akasika mtengo zinthu zimeneka zisike. Ndiyeno anthu amene ife timanena kuti timayankhulira anthu akumuzi, timanena kuti nthawi imene mafuta akwera chiwerengero cha anthu ochuluka chimachosedwa pabwinoko ndi kulowesedwa pa umphawi. Koma ndinene poyera tisanayambe kuyankhula zambiri, zifukwa zimene amera akunena nzomveka. Ndi chake sabata ilo ngati mukumbukira bwino tinachitisa msonkhano wathu lankhani ku Blantyre kumanena kuti pali vuto pa Malawi pano, timakonda kusizimuka, timafuna kupanga zinthu maza tafika nkhosi. Tinkaluza ziko kuti tikambirane nkhondo imene ikuchitika kwa alu yako. Nkhondo imene ikuchitika kwa alu yako itikhuza chifukwa chani? Nkhondo ija yasokonezedwa kachitidwe ka zinthu zambiri zatani zasintha njira zimene amagwisa ntchito. Mwanjira ina Anamiwa mukutanthauza kuti sinodabwa komanso ndinokhutira kuti mafuta kufika tsopano 6600 per liter. Mwaphatikiza zinthu sife odabwa. Chifukwa chani? Titazindikira kunena kuti kuli nkhondo kumene kuja kwa aluya ku Middle East kumene kumabwera mafuta, tinauza mtundu wa Malawi. Akuluakulu nkhondo jatete tiziyang'anisisa andi imene inali nthawi yonena kuti adindo akhale pansi ayambe kupanga mapulani kuti kodi mafuta atatakwera mtengo tipanga chani, kodi atate mafuta asoweratu sakupezeka titani, mfundo zichaka zipanga atiuze. Pamene pa mafuta zinthu pa Malawi pano ponena kuti mukakayang'ana gawo 12 la malamulo a dziko lino limanena kuti mphamvu zenu ndine. Ndiye tikabwereka anthu mphamvu, anthu ajamangopanga ziganizo osatiuzako ife. Sizoona kuti munthu mukumuyimirira ndiye mzingopanga ziganizo osamupeza munthu uja. Ndifa yake aphungwa ndi ntchito zitatu. Ntchito mwa iwo ndi representation. So representation ngati ukumuyimirira munthu wina umayeneka uzipita kayo zikamumva maganizo. Ndiyeno ziganizo zikulu pa Malawi pano zimapangidwa popanda aina yake Malawi kuziziwa. Pamene chikhalirecho mphamvuzo ndi zawo. Nkhani imene tidanena kuti ngati tiziyang'anisisa ku Middle East kuja zimene akanachita adindo akanaona kuti komatu Anamiwawo akuyankhula zoona, nthawi imene zikunankha ngati sitinamve. Lero akubwera kuti zizimusa kuti mafuta akwera mtengo. Nthawi imene inali nthawi yonena kuti adindo ayambe kupanga ingenja anthu kuti akuluakulu zidati zachitika chonchi titani, zikateyo titani. Choncho mukati kuti muphatikize zinthu ziwiri zosiyana mulakwisa. Chifukwa chonena kuti kukwera mtengo kwa mafuta kumeneku kwachitika I think sipanatenso mezika ndi ngati pa 20 January mafuta anakwezedwa ndi 44%. Koma chifukwa chamene ananena nthawi yale anena kuti adindo amene analipo mbuyomo analekerera chifukwa mziko muno muli malamulo amene mapangisa kuti mitengo ya mafuta tizigulisa bwanji, mafuta tizigulisa bwanji mziko muno. Ndiyeno mu May 2022 kuna apangidwa chiganizo ndi boma lapita lija kunena kuti asiye ndondomeko imene ili malamulo oyendesera mafuta mziko muno imene manena kuti automatic pricing mechanism. Kusonyeza kuti ngati mafuta kunja kuakwera mtengo kunonso akwere mtengo, ngati mafuta kunja kuasika mtengo kunonso asike mtengo. Zidachitikapo mu nthawi ya ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020 tinaona mafuta kutani akusika mtengo. Kusonyeza kuti automatic pricing mechanism ija siyo ngokomera mera, siyo ngokomera boma, siyo ngokomera anthu amene amabweresa mafuta mziko muno. Imene kanso izikomera anthu ife amene timagula mafuta. Kusonyeza kuti ngati mafuta akwera lero pazifukwa zoti ku Middle West kuli nkhondo ije ikatha sitima zikayamba kuyenda bwinobwino akuonekanso anthu ajakhale pansi mafuta asike.
ameneka kuti ngati mafuta akwera kunja kopitira 5% kuno mafuta akwere, ngati mafuta kunja kwa atsika popitira 5% asikenso. Komano apapa zimene zachitika ngati maliro kwabwera zinthu zazizizi, dziko lapansi limakhala ngati muzi. So tayeneka tizikhala ndi tcheru kumaona kuti kwinaku chikuchitika ndi chani. Nkhani ya mtengo kuti mafuta afika 6000 si chinthu imene asidi tingaombere manja, fa zinthu zithandaza kuti anthu ena pamalipiro omwe aja akuyeneka kuti akangongole ndalama zina aonjezerepo zingokhala transport zopitira ku ntchito. Kodi anthu amene watitani nawo ndifaka anthu amene amatetezedwa ndi social protection kapena kuti safety net. Budget iliyonse ya dziko lapansi akamapanga amadziwa kuti kuli nzika zoti zimagwira ntchito, zikagwira ntchito zimalipira msonkho kuboma, kuli nzika zina zonena kuti sizingagwire ntchito pa zifukwa zosiyanasiyana, amene onso ndi anthu. Fa boma limakhala ngati kholo, sungangwataya anawo, umayeneka kuti mwaganizire. Ndiyeti ndi vuto kumalawi kuno kuti sitikonda kukambirana zinthu zolimba zimene timakambirana zachabechabe zikapita zatha sitizikambirana. Ndikudula ndikayipa ng'ona namiwa munakambapo zingapo ngati ma safety nets kuti mwina misonkho ina kapena kuti ma levies amene amapita kumeneko kunkhani yokhudzana ndi mafuta atati akhwefulako. Komatu tamva ku nyumba ya malamulo unduna woona za mphamvu kunena kuti ayi tipitirirabe ndi ndondomeko zimene tili nazo. Amangopereka maganizo awo koma akuyenera kuti amve maganizo a Malawi. Munapanga ingenji ngati ndiyankhe kaifunso limene mandifunsa mukamayankha ndikuti mupitirizeko kuti pa nthawi imene mmalakamba zimene munali mutapanganso ingenji adindo amene mumakonda kuatchula mpulogalamu ino. Pamene zimavuta zinthu pamenepo kunena kuti mphamvu zimene akugwiritsa ntchito ndi zathu, ndiye timalola anthu ochepa akapange ziganizozo akamapanga amayiwala kwa anthu ochuluka. Chifukwa choti anthu amene amafasa kumapanga ziganizo amakhala mafuta aulere salipira msonkho, ndi akamapanga ziganizo zowawa inde kwa iwo sizikhala zowawa ifa sazimva kuwawa kwache. Ndifake ife timabwerapo nganena kuti ayi chiganizo chomafulumira pali zinthu zingapo zoti tifuna zipangidwe. 1 padakali panopa vuto limene lakwezedwa mafuta si vuto la munthu, si nkhani ya ndale, ni nkhani ya nkhondo imene ku Middle East. Ndiyeno ngati tukhazikisa ndondomeko boma lizipewa kupanga zinthu zongopanga transfer mafuta acho kupitisa kwathu. Mafuta akwera mtengo nthawi yomweyo achiponye kwa anthu ayi zisifika pena pake nkumaganizira anthu aja. Ndinene pano kuti boma labwera ili la DPP alibe danga loti azipanga zimene akufuna ayi. Chifukwa chani tikuchokera kunena kuti amalawi ananena ayi ku boma la Malawi Congress Party zinthu zake zinali ngati izizi, ndipo boma ilanika lisinthe kachidwe zinthu. Lifanso ndawuze anthu onse amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kuti anthu mmene amakavota pa 16 September 2025 anavotera APM not DPP. Ndiye lero la DPP anthu amene akusankhani zochitika zanu muziyang'ane kaye, musayambe kupanga zimene anthu ankadana nazo za DPP. Chinthu china chimene mupange sinjona kuti lerolo musapange kuti MCP azioneka ngati madolo. So nkhani yake ndonda kuti ndondomeko zogulira mafuta m'Malawi muno amapanga zobisa. Chifukwa cha zobisazo kumakhala katangale kuli ndalama za anthu ambiri, anthu andale palita iliyonse imene mumagula mafuta inu mufune musafune. Chifukwa open tender system ija kuli madobadoba, anthu amabwera chingwalo bwerani kuno kampani yanu ija tikupaseni mafuta. Adindo aboma lapita lija ali ndi gawo palita iliyonse mafuta amene mukugula, adindonso mboma ili la DPP pano ali ndi gawo pa lita iliyonse imene mafuna. Pamene zafika apa popeza si vuto la munthu tingofuna kuti magawo amene yachosedwe. Ma contract azipangidwa negotiate in the best interest of Malawians and azipanga protect Malawi. Now tibwerere kunkhani ya mafuta aja pali china yakamati price build up. Mafuta akamabwera akaagula amachita ngati business ina iliyonse, mtengo ogulira mtengo ogulisira. Koma popeza kuti se strategic commodity boma limayikapo zitopotopo, ndakayika zitopotopo zija zimapeza kuti 40% pa 100 kwacha iliyonse 40 kwacha imalowa mthumba mwa boma. Chimene muchiziwe kuonjezera kuti ndi business imene amapangiramo. Ndiyeno zinthu zimene zathina ngati pano kuti si vuto la boma ndi vuto la nkhondo kuli ku Middle East. Ngati chachitika chinthu yasachiponyeso kwa munthu, ifa munthu wavutika kale. Mafuta anakwera kale January panonso akukwera, anthu wa ndalama zawo nzomwezo. Mukuyembeza kuti anthu akhala moyo motani, ndiye timakhala pansi so pano kuti pali ma levels ndi misonkho. Choyambirira pamene pajapo msonkho uja, msonkho amatolera ndi boma kuti azitumikira ndani Amalawi. Ndiye auza Malawi kuti padakale pano pandi zimene zavuta uku myezi 3 itachosa msonkho uwu, ndiye kuti mtengo chausika. Ndiye pali chinthu china pamene pajapo pali Malawi Rural Electrification Levy, MAREP levy, imene jayo imapita amapangisa magesi m'maderamu, amapindula kwambiri nda business. MAREP ipite kaye pambali for 3 months, muona kuti mtengo chausika pansi. Nkhani ya
road levy ndifuna kuti nkhani yofuna tikambirani fadda nena kuti izifikapo nthawi anduna azofalitsa nkhani azikhalapo anduna azamtengatengapo tizikambirana cholinga chathu kuti titumikire anthu wa misonkho ndi amalawi omwewo ndiye tizifunsana kuti kodi tichose ndrama ya levy ya pansewu ifatika chosa misewu imuziona mabambo mene lili ndi amalawi ene akaja akambisane chifukwa chani akaona kuti sikuthandiza amalawi nyanso azabwera azanena kuti ayi tinapanga chiganizo cholakwika. This is the whole reason why I've got parliament kunena kuti ngati tina zake tili ndi lamulo sili kutitumikira tipite ku parliament tikali konse tikaonanso kuti tikupinjika tipite ndifaka pungwa cha timasankha every 5 years timalipira kuti azititumikira koma tili ndi anthu tayika mmipando chimene amafuna azikhala ngati mabwana ayiwala kuti mphamvu zanani za inu ndine ndiye tikunena pano kukwera mtengo kwa mafuta uku kwaphinja amalawi kwayika amalawi pa mavuto. Zikuoneka kuti ikhoza kukhalabe nkhondoyi ikuchitika kumeneku. Tamva mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump akulankhula kuno kuti hit Iran hard zimene zotanthauza kuti tiyeneka tiyembekezere pa zimenezi. Manena mawu abwino kuti sizikuziwa kuti nkhondo yaithaliti ndiye pamene sizikuziwa kuti nkhondo yaithaliti aboma achenjere asachika kamine chinthuchi zakhala ngati kuti pakhomo pabwera muliri wayamba kupha anthu ndi chimene mumapanga inu mayitanisa anthu achimwena kuchiringa achimwena kuphaloni achimwena kunamulomba mubwere kunamulenga tikhale pansi tizikambirana sitikuziwa kuti kodi nkhondo yaithaliti ndiyeno solution ndi kukweza mafuta. Chifukwa mukamakwezabe amalawi ambiri kumalawi kunalandira masalary pakati pa 300,000 ndi 600,000. Now mukamakwezabe ifika size onena kuti salary ya munthu yezikhala kuti 10 liters yoka ndiye salary yonse are you sure mukunenesa ndithu salary izitangogula mafuta kapena salary izingothera kupita kuntchito. Chinthu china chimene sinamakambirana chonena kuti bill ya mafuta ya pamwezi mdziko muno ndi 50 million aliyesa akuidziwa. So zinapezeka kuti nthawi ina yake mu August 2025 inakwera kufika 81 million. Palibe munthu anachita chidwi kuti tatiyeni gentlemen tatiyeni tifufuze kuti chitachitisa ndi chani ndiye atalemba chikalata china chake ina yake ndaona pansipa akuti bill panopa yafika 65 million. Kuti mafuta akuyenda bwanji kuno fa kuli mphekesera zona kuti mafuta ajanso akagulidwa sakumabwera onse muzimpata mukuchitika zonyasa. So vuto lilipo pamalawi pano kuti amalawi ena timayang'anirira zonyasa zikuchitika. Ndimafuna ndipemphe kuti nzika zimene muli maofesimo mukaona zinange zonyasa muzitiuza dziko ili ndilatonse dziko ili zikamayenda tonse tiyenda. Pamene mukufotokoza zokhuza ndi malevy amenewa munakambaponso nkhani yokhuzana ndi kuchita malonda pakati pa boma ndi boma G2G pa Chingerezi government to government. Ndondomeko imene imagwiritsidwa ntchito ndi ulamuliro wapita ikusiyana bwanji ndondomeko iyi? Boma lapita lija sinapangepo G2G mafuta nkubwera mdziko muno. Limene linabweretsa ndondomeko imene ya government to government. Dikirani mutimvese. Anatumiza timu kupita kumayikowa timu yo anayisogolera ndi Afonso Chikuni engineer amene anali PS ku nduna wa za energy and mining. Analemba ripoti linalo anakalipereka. Ndiyeno chifukwa chokuti kumalawi kunoku kulandu ochenjera kwambiri amakonda kubweresa zipirikiti ndipo yesera kukonza zipirikiti zijapindulepo kuli lamulo la emergency procurement kunena kuti zinthu zikavuta timayenera tisiye malamulo ena aja tikugwiritsa ntchito lamulo la emergency kunena kuti chuma cha dziko chisasokonekere mafuta abwere. Ndiye zimene amatiuza kuti ndi G2G sina G2G inali emergency procurement imene ikumbukira imozi ni mafuta ajana kafika kutanga aja mafuta amene anabwera ndi Gulf Energies anapanga ride on G2G agreement imene inalipo ndi boma la Kenya amachita G2G ku Mozambique so anaphunzira ayamba G2G ndiye ankati namiza amati mafuta aja abwere ndi kumene zinalingana ndi kusintha kwa boma mafuta yasanabwere koma they did a very good job anayenda report ilipo. Ndiye chimene chimafunika nchonena kuti mukasambisa mwana madzi osalaja simata yani mwana yemwe timafuna tiyang'ane kuti muzoyipa zambiri zimene achakwerana apanga kodi china chake chimene tikoza kutengako ndi chani china chonena kuti G2G tiyipange refine zimene zikanachita tikanatitumizanso timu ina delegation ina akaonike kuti kodi G2G yathandiza bwanji koma from the document imene tinawerenga imaoneka kuti ithandiza pa njira ziwiri kunena kuti mafuta aja anali otsika komanso amapereka ngongole ya nthawi yayitali awa amene matipasa pa open tender system wa mostly imakhala 30 days kuti tisake forex talipire ndimafuna usamalawa dziwo kuti mafuta simalipira mmakwacha timalipira $. Now awa aboma tuboma wamukakambirana ndi mayiko aja ngati Oman, Kuwait, Saudi Arabia amatipasa up to 108 days kulizo kuti tikozoka ndi ngongole ya nthawi yatali tisisaka forex talipire koma chimene chavuta pamuzi pano chonena kuti mmene DPP itangobwera
Professor Arthur Peter Mutharika atambwali omwewa anapita kwa kuti bwana za G2G tizisiye. Chifukwa chani anali ndi kampani yake. Aliyense amene amapanga zimene anamuuza APM anali ndi kampani yawo. Amazoti akapitira G2G sapindula. Ndifaka na bwana ananena ku parliament kunena kuti no tasintha policy tikubwirira ku open tender system. It is competitive, yes, koma it creates room for madobadoba to flourish and they are skinning Malawians alive. Komatu mu chaka chatha mu February anamiwa munafotokoza bwino lomwe kuti G2G siyabwino. Tinanena kuti boma la chakwera likugulira mafuta ku State House. As a result, anthu aku State House namene akupindula pamwamba the so called G2G ndanena ndipo ndifotokozepo kunena kuti sanapangepo G2G amene acha ulibe document iliyonse koma anthu anapita kukapanga study ndikupanga bwinobwino mapepala alipo maripoti alipo ndikupasaniso mwawerenge zija zimene chankangotinamiza amatola ananyamuka panopa kupita ati nduna the home minister anapita kutanga kucha ati kwaombera mmanja docking ya ship imene jenali emergency procurement anagula through Gulf Energies and a Gulf ku Kenya amapasa pa $80 per 1000 liters imene metric ton koma mafuta omwaja kunoko ife amatipasa 185 ndifanenera kuti anzathu ku Kenya mafuta omwaja kutanga komweko amagula $80 so kuti kana kuti tinapanga ndondomeko yabwino bwezi tikupindula so pasiko pano pala anthu enake amaziona kuchenjera kwambiri amaombera mmanja anthu amene akuwazunza anthu ake ndamene kunena zimene kuti ananena zakuti ine siwopenga mutu wanga umagwira and I remember mulungu anandidalitsa ndi memory kwambiri zinthu zimene mapanga ndimakhala kuti tili ndi evidence tili ndi substance sitingabwere pano kuti tingoyankhula akanaka kuti timangoyankhulapo sibwe zitafika pano kuli anthu olina kuti amangoyankhula lero sanafike pamene tili pano. Tibwere kunkhani imene yokhudzana ndi ndondomeko yogulira mafuta open tender kapena G2G simukuona kuti ndi ndondomeko zonse zokuti zili prone to abuse ena akhoza kungoganiza kuti azigwiritse ntchito muzofuza njira yabwino yona kuti tisazipange restrict kunjira imodzi tiziyangana kuti kodi ndi nthawi ino chimene chingathandize ndi chiti ifa china chilichonse olochita kongola motani olola mulota khala mphamvu bwanji asinzina ntole apyuta atambwali amapezerapo njira koma sikanaleka kudzitsekeraye tizitsegulire tikhale ndi njira ziwiri kuti pamene kwachitika bwino tulowere kumeneko kumene sikuli bwino tipite kumeneko koma chinthu china ngati Malawi we should be vigilant. Amalawi tizikhala ndi chidwi kumafusa kumasilondoloza zimene zikuchitika mdziko muno fa zinthu zambiri zimachitika kuti anthu amatitola tikangofota mucha timangoasiya ampange china chilichonse mpaka nazithe 5 years kenaka tibwerenso ndiye tikapusa tizingovotera anthu atibere apite tavoterena atibere apite tiye tisegule maso tiziyang'anisisa chinthu china chimene simakamba Malawi muno ndona kuti kupatula pa mtengo ogulira kupatula malevels kupatula msonkho ngani ina ndi mafuta amabwera bwanji mdziko muno mafuta amabwera m'matraki andizomvesa chisoni kwambiri matraki ambiri yanga ku Tanzania matraki ambiri ku Tanzania aja analembesedwa mzina la msukulu wa ndale wina wake wa ku Malawi konkuno so mafuta anja kamabwera tifuna forex yoti tilipire mafuta the actual liquid koma siti mafuna ma forex ina timulipire transporter pa zaka 61 tili pa fulo zitamulira sitingakhale decisive kupanga mfundo ndondomeko zonna kuti mafuta azibwera modalirika tini njanji Asia wa Central Chani amapanga challenge kuti ife tafikapo ponena kuti mafuta tikuzobwesa Malawi muno ija sena kodidwechi mukachoka pamalaka upita kuchako a Mozambique anakonza koma ifeyo yathu izili pati tinafusa nduna za mtengatenga ajapi muhango can you update the nation podi kumene kwapita ndalama zambirimbiri chinachitika ndi chani kuti njanji imene sikugwirika ntchito papa chilomo paja kuti zitenga nthawi yatali bwanji mutati muonesese anthu andale amapindula pamwamba pa mafuta a Malawi chifukwa kula anthu ena ake ndi andale koma ali matraki amafuna kuti wacha akhale business at the expense mtengo wa mafuta utoko mafuta kuti azibwera panjanji mafuta akhala osika sangafika umene tiliwo ife tili anena kunena kuti Zambia ndi Tanzania anapanga Tazara anayipanga finance ma Chinese ife sitingakalumikize Tazara corridor tikaitengere pa Mbeya kuti tibwere nayo ifike pa Chilumba pacha njanji ikachoka pa Chilumba pacha mafuta azienda pa Lake Malawi Africa pa Salima pa Chipoka akachoka kumene wapite ku Mankibe muona kuti mafuta ja azienda ambiri ochuluka azienda mosaononga sumisewu yathu at the same time azakhala mafuta dan ochipa koma zimene sizikambidwa chifukwa chake mmaziwa chani anthu amene amapanga business ya matrakiyo amakhala kuti amathamanga kwasugulira ndale izi musazimvere izi muzisiye chinthu china chonena kuti ku Malawi kuno timakamba zinthu moyang'anira kuti kodi ndili mbali iti pasifika nthawi yonena kuti tizisiya political differences
kaya ndi wa DPP wa UTM wa MCP izifika nthawi yona kuti mafuta akasowa apa sizioneka kuti makalazi anga ngotani. Whether it means kuti tikongole ndalama tikhale ndi pipeline ku Zimbabwe ndi pipeline tipange tingongole ndalama ifa kungongola kuchatu kumawawa mukangongola ndalama nkugulira mahewu kungongola ndalama nkugulira ma t-shirt ngati mabandage kwa pasa anthu kuanamiza. We should borrow for investment yake ya serious ngati ma pipelines muona kuti nsogolomo ana athu saza tukwana mitumbira yake. Pankhani yokhudzana ndi price stabilization fund munadutsa koma simunatsindike kwambiri mukamba kuti pachitike kafukufuku kuzimenezi mukayikira kuti alipo wina anasola mwabweresa funso labwino kwambiri anthu ochuluka. choyamba nene kuti pa mtengo 1 lita iliyonse mafuta ija panayikidwa ndalama yonena kuti chifukwa choti mafuta aja akwera kunja kuja ndiye kuti amayenera nthawi yomweyo ma filling station akweze koma zimene sizingatheke chifukwa choti board ya mera ija imayenera kuti ikumane ikambisane koma mwina nthawi imene tikumaneyo afuna apasane notice ndiye titani ndiye nthawi imeneja anthu amene amagulisa mafuta aja amakhala kuti agulisa mafuta aja pa mopanda phindu akuluza koma iwo aja ali business kusonyeza kuti ngati agula mafuta lero ochipa nkuagulisa mochipa sakagula mafuta anso ena ndiye mafuta aja amba kusowa mafuta akamba kusowa muziwa zimene machitika ndiye anayikapo tambala amayichwa kuti price stabilization fund levy. Ndalama imene ija amayitolera nkuisiya uko kunena kuti nthawi imene anthu ogulisa mafuta aja akamagulisa pa mtengo otsika kunja kuja atakwera mafuta aja ndiye kuti azatenga ndalama ija ndikuwapanga compensate. Ndiye ife kuti anayimisa mu May 2022 kuzafika chama 2025 chifukwa za ndale achakwera ndiye ngongole inakula panopa ndi 1.2 trillion Malawi kwacha. Ndiye tunena kuti tiye tipange forensic audit kumera kenaka tipange forensic audit kuchani kunokuma kuti tikhulupirire kuti ngongole ija ilipo. I want to challenge you. Ndi Amalawi kuti mvera pano. Tikapanga forensic audit tione kuti pene pange ngongole imene sifika pamene pachapo. Board imene ilipo pano inso isazamvera anthu andale. Amvera anthu andale aphwanya lamulo. Ndiye kuti ngati aphwanya lamulo alandire chilango. Tikafika pamenepo ndizuzana kuti ndalama ije tibweza bwanji. Mutimvese pamene. Pankhani imene yo anamiwa. Mukutanthauza ndimalize kaye za. Tili pankhani yomweyo. Bomba likuti 350 kwacha imene yoti ya levy. Atira kuira kwambiri. Atira kuira kwambiri. Amalawi sakweneka kuti apereke ngongole imene zimene mutanthauza. Atira kuira kwambiri. Ndi ngongole imene ikuonetsa marecords kuti ndi Amalawi omwe amene amatenga. Ndi chimozimozi mwana wanu angobwera kuchokera ku sukulu kuti adadi ndi ngongole ya 3 million ku kwanzanga. Mutani. Mungothamanga mukalipire. Ngati muli bambo wanzeru muyeneka mufufuze kuti kodi iwe okhala mwana chinachitika ndi chani. Ndiye nduna kuti board imene inapanga ziganizo zimene ilipo. Fa ngongole yabwera ife kuti board yapitayo yamera idasankha kuphwanya lamulo la automatic pricing mechanism. Ndiye munthu akaphwanya lamulo timatani? Timapasa promotion. Munthu aphwanya lamulo mampasa ndalama. Anduna alakwira Amalawi kubwera kuzatiuza boma ili alakwira Amalawi kubwera kunena tufa tizibweza ndalama ija. Choyambirira tidziwe kunena kuti kodi anthu amene atipangisa ngongole imene ali kuti. Komanso tikaone m'mabukumo kuti ngongole ndiyoona. Ndiye tikatere tauza Malawi kula tili ndi ngongole ititani. Koma apapa afulumira kukanga tiwo akuziwa apo kanthu. Ndiye price stabilization fund ija. Mafuna amene watuuze kuti kuchokera pa 20 January amene anakweza mafuta ndi 44%. Kuzafika pano amene akukweza ndi 34%. Ku price stabilization fund kuli ndalama zingati. And ndalama zimene anazipitisa kwa ndani. Chifukwa chani fund iyi sinathandizire kuti mafuta wasakwere mtengo apapa. Zimenezo afotokoze. Imene ndiye democracy. Mwakhala mukulembera bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB pankhani zosiyana-siyana imodzi mwa nkhanizo akuyankhaniso ndikukhulupirira ndi yokhudzana ndi zipangizo zimene mukuti kuejenko kumeneku ndalama zokwana $770,000 zinagwiritsidwa ntchito pa zipangizo zimene zidali zokuti sizigwira ntchito pa Chingerezi 40. Muli ndi umboni ogwirika okuti ACB akhoza kuutenga nkugwira nawo ntchito zimene akanachita kanangopita kangoamanga anthu because anthu alipo tili ndi kalata zoti zinasayinidwa migwirizano tinayiona nzamanyazi kwambiri kunena kuti kupereka contract ku company yoti ibwerese katundu m'Malawi muno katundu chankubweresa osasamala nambala inu mukuziwa inu kuti chinthu choyambira akakutuma mukagula spare part manena nambala ndifuna chakuti nambala imene zoti chimene akufuna ichi ndi ichi ndicho mukachitenga mukapita michi makagwira ntchito koma zinachitika zomfesa chisoni mu chaka cha 2022 kuti kuejenko kumene amapanga mphamvu za magesi anaganiza kuti apereke contract kwa munthu ya 881 chakuti $800,000 ndalama sankhani zimenezozo ndiye munthu uja katundu amene anabweresa akaswira atamuyeza anapeza kuti pa zinthu 13 zimene zinali zoti zigwire ntchito zinali 4 zokha fa ziwirizo ngakhale zinapanga pa chizungu amati minimum standards. Imagine nkhani ya magesi zoona we should go for minimum standards. We are not serious.
akuluakulu ngati uvutika ndi ma blackouts kuli vuto. Ndanena kuti amalawi timangokonda kumangodandaula koma tiziyang'ana kuti kodi ejenku ikupanga motani, Eskom akupanga motani. Ndiye ndinene kuti katundu anabwerayo akamuyika mtengo samapitirira $100,000. Koma zinachitika zachisoni kuti anakapita report lija kukapasa anthu ena wachitatu ndikulivomera lonse ndipo ndalama zinaperekedwa umboni tinawo ma payment instructions tilinawo. Ndiye timafana nene kuti tichite chidwi amalawi ife. Ndipo amene muli ma documents ngati amene mutibweresere nthawi yomapo sisa amalawi inatha. Nthawi ino you deliver or you are fired. Popeza kuti mwapereka ku SCB kuti ichite kafukufuku nkhani tisire SCB ichite motero komano zimene zokhudzana ndi magetsi mafuta zikukhudza bwanja Malawi. Achimwene simungakambe za ntchito za chitukuko za chuma, simungakambe za misonkho, osakamba za mafuta, osakamba za magesi, osakamba za misewu. Amalawi timene tizichita chidwi tifozi kuti boma litolere misonkho. Ndalama timene makwisa ntchito andale wasizawo. Ndalama za misonkho zimene timasonkherana, mukagula maluwa, mukagula nchere, pane pali chani pali msonkho. Inunso apa ntchito amakudula ndalama za nkhani ndikulipira msonkho. Ndalama zake zimene makwisa ntchito. So kuti ntchito za malonda ziyende pafunika magesi. Kuti ntchito za malonda ziyende pafunika mafuta. Ndifanene kuti akuluakulu nkhani izi tizikhala nazo chidwi. Tili pomwepo wina wakanandifunsa kuti Professor Arthur Peter Mutharika analumbira pa 4 October 2025. Mukawerengera zafika pano pafupi 7 months. Tonse timadziwa kuti boma la MCP ndi masakaza la kuba mabandi to pepe thieving kunyamula ndalama kumachita kuthamanga pete thieving kuthamanga kumachita kupita. Ndifua chani kusafika lero kulibe kumene akhazikisa forensic audit. Forensic audit ndimene mapasa mwayi a polisi, imapasa mwayi SCB, imapasa mwayi makoti, imapasa mwayi Director of Public Prosecutions kuti woyesa pali mulandu. Tinakamba kuza kusalima sugar. Anthu kuchita kugawana ndalama osabweresa zinthu mpaka na lero 7 months down the line mulamulo DPP kulibe forensic audit. Kwejenko ndi uku tangokamba nkhani imodzi ya Mitsubishi spare passage. Komanso kuli nkhani ina ndalama zimene anakamulipira kwina ku Hong Kong opanda contract ina yonse. Kumulipira munthu AGA Limited ku Eskom kunakatengedwa galimoto mondo akatenge ku Toyota Malawi zakatengedwa galimoto pansika galimoto zakutha kale nkungozichuna nkuzipenta ndikupanga supply ku Eskom. Ndifo chani kwini kuja mpaka na lero kulibe audit kunifu mendu kambako pafupi pena pali ponse tili ndi Export Development Fund sikunapangidwe audit mpaka na pano. Ndifo chani tonse timadziwa kuna kuti anthu aja samala katundu wa boma. Ndifo chani boma ili palibe wina aliyese amene akuchita chidwi choti akapange kauni. Chifukwa chani mwachiziwa akuja nawo akupindula. Ndiye auze kuti ulendo uno tindisukuli amene akudana nkatangale Professor Arthur Peter Mutharika amene so akusindika kuti people centered government musamuyimbise Mutharika ali ndi legacy to protect. Komatu lero APM mwakhangati mwampenta kwambiri kuti awale. Si choncho ndizoona zake ndayamba ponena kuti anthu pa 16 September 2025 yes. Are you also protecting APM? No. Tili pano kungoyankhula zoona zake kunena kuti inunso ni mboni. Nthawi yosaka mabwera poyera Professor Arthur Peter Mutharika akukamba zinthu zitatu. Government is not a fist. I will not shield anyone against corruption. Zero tolerance on corruption. Kenaka akukamba za people centered government. Koma vuto ndanyamata ake. Nde siku lina lake tizabwera tizauza amalawi kuti mwanduna zija awa kupanga easy. Chifukwa chani sitifuna tibwerere ku situation noti tavotera anthu ndiye tapase mpata 5 years atibere kena kazeno kuti amatere ayi ulendo uno ndipompo ubwino wake APM anauza ma minister chakuti mwezi wose azipereka ma report. Ndiye fesu tizipanga ma assessment periodically kuti nduna zizagwira ntchito chonchi bwana awa achoseni sakuthandizani awa kupanga zakuti kula anthu ena pano pali busy kale kumene kupanga za 2030 tikwaziwa akuona ngati nso akwaziwa akuombanisa anthu mitu muchipani mucha ifeyo singakhale chiti kumayang'anira fa chani chipani chancholamula akamamenyana kwambiri kumene kuchako zikhuzanso amalawi chitukuko sichiyenda ndiye ndale tatopa nazo.